Ia jikode angade tangka paisa bang·e man·awa, ikode gamainade angade ikode kulia ong·ja. YouTube an·ching dinaride video-rangko tarija, time-rangko waste ka·ja. YouTube-o maikoba man·ani dongani giminsa iano YouTube-o join ka·a aro Beben da·alo angni chanchisoani kam ba somairang su·sokbebeaha. Rimchaksoa sakantikon jangsitai ia gitalgipa video-na, indakeming ripengrang na·song niangenga A·chik Vibe YouTube channel-ko. Ripengrang da·alni video-de anga na·songona uandakgipa YouTuber-rangko ra·baenga, jemangan ru·uta somaini YouTube-o kam ka·engachim. Indakeming bisongra maini gimin YouTube-ora kam ka·engachim, iani reason-ko bisong aganangaha. Indakeming bisongni aganani gita dingtang dingtang reason-rangko bisong an·tangtangni YouTube kuliani gimin aganaha. Indakeming YouTube-ni gimin nama namgijarangni giminba bisong agandapangaha. Indakeming ripengrang na·song ia video bisongni agananirangko knangna man·gen aro nikangna man·gen. Indakeming ripengrang na·song ia video-ko na·song continue niangaiboha. Jikode angade tangka paisa bang·e man·awa, ikode gamainade angade ikode kulia ong·ja. Ia jikode bikotja. Indakoba, ia angni agangipa Kusik, amani Kusik, Ambeng Kusikko video tarimna upload ka·e donaniha ikode angade kulia. Jedakode, da·o chasong rikrik, bi·sarang, desarang, angni ja·man ja·ulo atchigiparang, sining rikna gita, su·bak rikna gita, riping ong·kan, kadi ong·kan iha angade kuha, angni Kusiktangko video tarimna upload ka·e donaha, taria ikode angade. Tangka paisanade angade miksongede ikode tarija. YouTube-de namaba donga, namgijaba donga. Ia social media-de jakkalgipa pangchakane. Jakkalgipa na·a maina jakkalgen. Da·o namgijani ja·dilko anga aganatgen. YouTube-ko jakkale da·o gita ma·drangni maharini donuguna nanggipa, da·o gita anuni namchikni na daknang nitogijako, jawani namgija kamko, ma·drang maharini donuna nanggipako, jawani nama namja dako daknang nito jao simruk agom dulu iko ka·galgale, upload ka·galgala, iarangde namja. Indiba namade mingsa, an·chingni da·o YouTube-ko upload ka·e, manderang nang·ko u·i ma·sitoka. Ripeng baju dakanio mandena songsarna dilja YouTube-ko kulianide ia miksonganide nama, ne. Je chaba iang, Garo Hills-ni a·ki tikcha A·chik donggipa chade iang. Ia amikadia, YouTube-o nikbionga nang·ko nimna salam ka·bia anga an·tangan uia anga gaora dakna rasong daknaiko an·tangko gangbingna diduna iko tarija. Indakoba manderang uia ma·sia. Je chaba iang Baghmara chaba, Williamnagar chaba, Chokpot chaba, Dalu chaba, biming mingetode, asong chiga gimikchan, Resucha, Mendicha, je chaba iang aia mama bande nimna aisua, ia namgnide ia, iako namgniko na, an·chingna ripeng baju dakanio gimik uitoka mama. Hello, ripengrang, rimchaksoa ia A·chik Voice channel-ona. Da·alo ia A·chik Voice-ni question ka·ako anga iano aganchakna gita ia channel-o re·baha. Mitela ia A·chik Voice-ni owner-koba ia sing·anirangko angna sing·ataha. Iako aganchakna gita anga kusi ong·a. Jerangan ia YouTube-o join ka·engachim sakantian uia. YouTube an·ching dinaride video-rangko tarija, time-rangko waste ka·ja. YouTube-o maikoba man·ani dongani giminsa iano YouTube-o join ka·a aro man·a nanggen inesa kamrangko ka·a. Indakeming ia brother-rangko sing·atengachim, na·ara YouTube-o maina kam ka·engachim. Anga ia YouTube-o join ka·anide indake ong·a. Anga skangoni indake photo shoot ka·na aro video shoot ka·na gita bilongen interest ong·achim aro dingtang dake social media platform-rango jedake TikTok, Likee, iarangon active ong·chengeming anga YouTube-oba re·bana sikaha. Aro anga indake YouTube-rango bang·a indake vlogger-rangko nika. Angaba indake inspire ong·aha aro an·tangba vlogger ong·na sikeming ia YouTube-o join ka·aha. Aro unbaksanaba manderangko educate ka·na, awareness on·na, aro indake entertain ka·na gita anga indake songrina namnikgipa ong·a. Angni vlogging-ni through jerangkon manderang nikkujachim ba uikujachim, uarangko mesokna aro man·atgipa manderangko nama kattarangko skie on·na gita ia YouTube-o join ka·aha. Angko sing·engachim YouTube-ni advantage-ko. Ia YouTube-ra ge·sa namgipa platform ong·a. Uni gimin na·aba YouTube-o join ka·na sikenchim ong·ode join ka·na gita man·gen. Na·a nang·ni skills-ko jakkale, changa sapako jakkale, talent-ko jakkale, na·a ia YouTube platform-oba income-rangko man·e ra·na gita man·gen. Aro ia YouTube-o kam ka·engon na·a sakgipinkoba dakchakna gita cholrangko man·a aro kona noksiko donggipa manderangba nang·ko uina gita man·a. Na·a saksa namgipa YouTuber ong·ode, sakantian nang·ni kamko appreciate ka·gen, support ka·gen, aro na·a mikkangchi ia YouTube-o career-ko dakangna gita cholrangko man·anggen. YouTube-ni disadvantage-ko aganode bang·a, indioba kan·dikesan anga aganaigen. Ia YouTube-o kam ka·engon na·a a·bachengode mamung man·ani dongjoa, na·a an·tangni tangkarang bon·anggen, bilongen time-rangko iano on·na gita nanggen, na·a somai bilongen nanggen. Indioba jen somaio nang·ni channel grow ong·anggen, dal·anggen, na·a tangkarangko income ka·na gita man·gen. Unode ka·sin ka·sin na·a income-ko man·e dongaigen. Indioba una skangde na·a mamung tangka indake man·anirang dongjawa. Uni gimin na·a YouTube-ko jakkalengon name dake jakkalbo, ia ge·sa social media platform ong·a, namako dakbo aro namako dakmesokbo. Ia YouTube-o join ka·na sikode, interest-ba ong·na gita nanggen aro bimchipe kam ka·na gita nanggen. Na·a sakgipinni man·ako nikeming angaba man·aigen ineming YouTube-o join ka·eming na·a interest donggija, bimchipe kam ka·jaode na·a man·aniba dongjawa. Uni gimin na·a interest ong·osa YouTube-ode join ka·bo. Ripengrang, anga chanchia da·ode na·simang ma·sigenok anga ia YouTube-o maina join ka·aha. Anga skangoni interest ong·a, uni giminsa anga ia YouTube-o re·baa. Na·a je kamkoba ka·bo interest ong·na gita nanggen. Interest ong·jaode na·a je kamko ka·oba chu·sokjawa, uni gimin interest ong·esa kamkoba ka·na gita nanga. Da·alo angni YouTube-ko kuliani miksongani manide, anga by chance dal·gipa chugipa ong·na man·jaoba, angni chanchigipa, angni donsogipa plan-ona sokgenchim ong·ode, anga bang·a angni ma·gipa pagiparangna dakchakaniko on·gen. Aro YouTuber-rangnaba anga jean angni jonggipa nogiparangna, gitalgipa YouTuber-rangnaba anga dakchakaniko on·gen inemna angni gisiko chanchisoanirang dongachim. Beben da·alo angni chanchisoani kam ba somairang chu·sokbebeaha. Ian badiaba somairango ba badiaba biaprango maiba dakgipa kamni kri, kattani kri koborrang sokbagenchim ong·ode, ian angona call ka·emna bisong aganataha. Nang·ni uiatanichi ba nang·ni aganatanichi, chingni noktangna aroba chingni area-na bilongen kusini aro katchani ong·aha inemna mitam manderangde angna call ka·emna uipilataniko dakaha. Ian angni YouTube-ko kuliani miksonganide saksa sakgipinko dakchakrikna, duko ga·akenggipa manderangko saldugrikna inemna ian angni channel-ko kulianide Garo Mix Local-ko kulianide ong·a. Indakemna mitam manderangde chanchinaba donga, maini gimin Garo Mix Local dona inemna. Iano angni mix manide mo je dakgipa video-koba anga uiatenga. Iano mix ine aganengon dingtang dingtang ino news-ba donggen, comedy-ba donggen, aro dingtang dingtang video-rangba donga. Uni giminsa anga Garo Mix Local inemna donaha. Uni gimin da·alo angni channel-ko miksonge kulianide ian ong·a, saksa sakgipinko dakchakrikna. Rimchaksoenga ripengrang, na·simang sakantiko changsatai kusi ong·bee ia channel-ona, anga an·tangni channel ong·ja da·alde. Indake A·chik Vibes-ni channel ong·enga. Da·aloni mingsa minggni katta sing·aniko anga aganchakna gita kusi ong·e re·baa uni channel-ona. Na·simangkoba kusi ong·e rimchaksona gita namnikenga. Skanggipao angni bimungde Jekoni Sangma ong·a aro angade A·gitok mahari ong·a aro angni atchirang ma·songde Assam Kokrajhar district-oni ong·a aro angni songde Bamunpara ine agana, indiba Bamunpara song bang·a, dingtang dingtang songrang, indiba A·chik songde ge·san ong·aia. Jeba ong·bo, uni sing·aniko anga aganchakna gita kusi ong·a. Uni da·alo sing·anira YouTube channel-o maini gimin kam ka·enga mo. Iano angni kam ka·anide aro kusi ong·anide ian ong·a. Mandeni, nang·ni gisiko ba angni gisiko anga jeko ma·sia manderangna share ka·na ba skie tape on·a, skianiba ong·jamaina, na·a maiba dancer-ba ong·jamaina ba git ring·aniba ong·jamaina ba manderangna dakmesokani dingtang dingtang dakmesokanirangko dakna gita iano bilongen chol namgipa ong·a channel-ode, aro an·tangtangni changa sapako mesokna gita chol ong·a. Uni gimin angaba kusi ong·a da·alo ia channel-o kam ka·na gita. Angaba da·alo angni ma·sianiko manderangna share ka·na gita man·enga aro skie tapna gita man·enga. Ba dingtang dingtang content-rangkoba anga iano manderangna ma·siatna gita man·ani gimin anga bilongen kusi ong·a ia channel-o kam ka·na gita aro anga da·alo kam ka·enga. Beben, angni ma·siani channel-o kam ka·ani nama aro namgijanide mandena krae na·a jeko dakmesoken, nang·ni changa sapaniko ba ganding chindingonikoba ong·jamaina ba katta aganani skiani ong·jamaina, na·a jeko mandena krae dakmesoken ian namanide ong·aia. Aro na·a jeko ganding chindingoniko ba mandena katta aganani ba skie dapani jeko mandena kraegija ba knadika dakgipa kattarangko aganode ba nidikgipa dress-rangko gangenchim ong·ode ian mandena nidikani ba namgijanide ong·aia ine san anga da·alo ma·sina gita man·enga. Iasan angni ma·sianiko aganchakanide ong·aia.